السلام عليك زين العابدين. فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. فهم القوم الذين هدوا وبفضل الله قد سعدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرن. أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فادكر. شبهوا بالأنجم الزهر مثل ما قد جاء في السنن. اللهم صل على محمد. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك لأنت العليم الحكيم. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Awal mula kata, ulun pribadi serta rombongan berterima kasih banyak diikutsertakan di dalam acara yang barokah, di tempat yang barokah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulun cintai dan sayangi, para habaib, para guru-guru agama, tutuha kampung masyarakat, dan seluruh jamaah hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dan pun ulun minta ampun, minta maaf, minta reda, terutama lawan pian barataan serta lawan para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta guru-guru, karena di sini ulun paanumnya, tapi lancang bapander. Nah, jadi ulun minta ampun lawan pian barataan yang di sini kalau ada kesalahan, wajar kanak-kanak, ya kah? Nah. Pada hari ini kembali kita menyelenggarakan haul daripada ayah daripada saudara ulun atau ayah ulun jua, yaitu Guru Yusrani. Jadi alhamdulillah kita takumpul sini barataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni kesalahan dan dosa-dosa kita. Amin, ya Allah. Terutama kesalahan dan dosa-dosa kedua orang tua kita, mintuha kita, orang tua angkat kita, guru-guru kita, dan seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Serta Allah Subhanahu wa taala mengabulkan seluruh hajat baik kita dan mengizinkan kita untuk berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan fid din wa dunya wal akhirah bi ghairi hisab. Jadi ulun berdiri nih lah. Nggih. Tatinggi pada buhan pian tentunya bila berdiri nih. Minta rela ulun. Jadi kita bersyukur banar, terutama ulun himung banar kawa hadir di sini bakumpul pian barataan, mudah-mudahan sehat lah, terhindar daripada anu apa ini, copet, copet, copet kah ngarannya, copet guru lah, copet ya lah, copet, hati-hati copet lah. Mudah-mudahan dipelihara Allah dan dijaga. Berkat Rasulullah, berkat maulid yang dibaca kita tadi barataan memuji Rasulullah. Himung hati ulun ini kawa batamu lagi setelah 1 tahun yang lalu. Ya kah? Pina baanum aja pang barataan. Kanapa jadi ulun himung? Karena kita ada pada acara haulnya kekasihnya Allah min auliyaillah, daripada kekasihnya yang lain. Dan ulun yakin itu. Banyak guru-guru bahari, habib-habib bahari menyatakan keistimewaan sidin, terutama kaya guru anu Asnawi, guru Asnawi Tanjung tuh, wali itu. Sidin itu, habis itu guru siapa? Siapa? Apa Gawang, apa? Gawang situ nah, guru siapa? Abdullah Gawang. Abdullah. Nah, Kiai Abdullah Gawang. Terutama jua Guru Syukur, guru tuha bahari. Guru Syukur Taluk Tiram. Itu nang tuha bahari, buhan pian masih batingkaung nih, Kak. Tuha bahari. Guru-guru tuha bahari. Jadi masya Allah, sidin ini ada pernah hidup di sini dan bermakam di sini. Barakallah, kampung ini napa jadinya? Kampung kita ini jadi tamannya surga. Kanapa? Karena ada satu wali Allah tatanam di situ. Hah? Matian ulun tadi nih lah, ulun nih, seandainya disuruh sidin barataan sini doa, kada sanggup. Kada sanggup disuruh doa. Karena satu pertama, sidin sugih-sugih ilmunya. Ya kah, apalagi suara Habib tadi mamardu banar. Ya tahu. Ya kah? Zuriat Nabi pulang, mardu pulang suaranya. Handak dijulung ka ulun kada wani. Kanapa jadi ulun kada wani? Karena nang paling harat di antara kita sini barataan ini nah, nang dihauli. Jaka kada nang dihauli ini kada takumpulan. Bujur kah? Nah, banyak riwayat-riwayat sidin nang ulun kada hafal. Banyak riwayat sidin nang ulun kada tahu, tapi tahu aja. Nang nyata dulu kita meyakini bahwasanya sidin ini salah satu kekasih Allah. Sama arwah kai kita. Nah, ini belum lagi haulnya nih. Kai Ali Asri Basri atau gelar sidin Kai Burung. Kai Burung itu masya Allah hebat banar sidin itu. Didikannya untuk bubuhan kami ini bagus banar. Bila sampai tuh didikan sidin cakah mata lalu. Cakah. Kaya kita nih mahaul, lalu disuruh membaca napa kah? Agak hati kada beadab lawan nang dihauli. Harat nang dihauli kalu lah. Kawa mangumpulakan masyarakat nang banyak, kawa mambari makani nang banyak nini. Saurang ni napa rati kalambu aja. Rati kalambu. Pangkat guru kah, pangkat napa kah? Kada peedah ini tu dapat nang mahaul ini nah. Jadi kita ini mun kawa kada tahu ngapa-ngapa, kada bisa ngapa-ngapa, kada beisi ngapa-ngapa. Inilah satu amaliyah, lain wirid lah, amaliyah nang diamalkan oleh yang kita hauli. Kada ada napa-napanya kita ini barataan. Makanya sidin bahari katuju banar malajarakan istinja atau taharah. Baik itu istinjanya, baik itu wudunya, baik itu mandinya. Apa garang maksud sidin? Supaya kita ni bujur-bujur barasih, bukan menjaga kebersihan. Bujur-bujur kita malatih mansuciakan diri, bukan menjaga kasucian. Apabila kita hanya menjaga kasucian, lihati banyu dalam kubangan tuh kada tapakai kita jaga, balumut. Amun kita pakai habis isi, habis isi, nah itu suci, suci terus menerus. Qad aflaha nih ayatnya. Itu nang disuruh Tuhan, itu jua nang disuruh Nabi, dan itu pula nang disuruh oleh nang kita hauli ini. Coba kita pikir, wa anzalna minas sama, diturunkan daripada langit. Wa anzalna minas samai, banyu. Gasan ngapa? At-tahura, basuciakan engkau dengan banyu nang suci, mansuciakan. Nah, banyu nitu lamun kita pikir dari bumi naik ke langit, kembali ke bumi. Ini lain banyunya nang dimaksud ini. Lain banyunya. Lain banyunya, bujur kalu, Bib lah. Nah, banyu napa buruk, banyu kopi kah barang aja. Lain banyunya dari maksud pikiran kita. Lain, kada mau banyu kita ini kada kawa mansuciakan karena inya dari bumi naik kembali ke bumi. Memang pada hukum syariat kita memakai itu sarananya, tapi nang dimaksud, nang diajarkan sidin arwah ini bahari bukan itu, bukan itu. Harapan sidin kita ini bujur-bujur mengenal diri kita, mengenal Nabi kita, mengenal Tuhan kita, supaya suci balawasan. Ya, Habib lah. Ya kan? Nah, masya Allah. Hah? Ayo. Makanya ulun tadi menangis pas syair, ya ahla baitin Nabi. Urang-urang wali itu pasti duriat Nabi, karena kadada nang kawa mananggung anu nur sidin ini kacuali duriat Nabi. Nang lain kadada. Ada kaya kita ini, kita nih, kita pang lah, nah, pina maarab, maarab, maarab tarus naik ke atas. Quraisy jua, tapi Abu Jahal. Quraisy jua, tapi Abu Jahal atau Abu Lahab. Ada git sidin ini nah terus sampai ke atas, ke atas, ke atas, Islam samunyaan. 30 ke atas Islam samunyaan. Hamba kita sampai ke 25 mantan rampok. Mualaf pulang variannya, bukan mahinakan mualaf, kada, ada buhan sidin ini bedanya lawan kita. Ini tarus-tarusan dari datu sidin sampai akhir zaman Islam. Itu barakahnya. Ya, ahla baitin Nabi itu, makanya di situ tadi berdoa bujur-bujur, mumpung kita takumpul lawan ahlul baitnya Rasulullah, apalagi nang dihauli nini wali, musti ahlul bait Rasulullah, walaupun inya kada menyebar-nyebarkan statusnya. Ya banyak jua nang batinggalam tuh. Inya haruan itu mun cagup-cagup disetrum urang. Bujur kalo? Cagup, cagup, setrum urang, imbah diangkat kalo kalacingan. Napa habar? Kada nang ganal, kada kalacingan, diubar kada nyaman napa diambil. Kada nyaman lalu-lalu. Ganal senjata mukmin kakanakan. Senjata mukmin kalo tu ngarannya. Amun kada senjata, kada mau anu napa Palestina lawan Israel ini, ya kah? Nah, hitungakan jua. Ini nah palajaran sidin bahari ini nah, masalah kasucian diri. Kita lawan diri kita aja bahual. Apalagi lawan urang. Lawan bini bahual, apalagi lawan urang, apalagi bini banyak. Mbah kada kadapuran, kada nang bakukusnya lagi. Sakali mau bakukus, kabakaran. Ini tuh hamuk. Kan, ayo. Kababanyakan bini pang. Kababanyakan bini saikung-ikung aja. Nang kaya ulun ini nah saikung aja. Wani aja, ulun wani aja, handak babini pulang tuh wani aja, cuma tawani bini, nah ini masalahnya. Kita barami-rami aja, kanapa jadi harus barami-rami? Nah, كلما رمتم رمتم بقربي تستعيني Kawa diadu kalo, kan Habib? Inya badiam aja jua. Kada cagup-cagup kada. تستعيني قلبي زادني زادني وصلا Hanyar di jalan manuju ka sini tadi ulun sudah imung. Imung ulun, ulun ni imung mandangar panggilan urang nang dicintai Tuhan. Wajib kita mencintai sidin. هكذا حال، هكذا حال Apalagi urangnya bacungkung. Urangnya tu bacungkungan, makin senang hati ulun. Malihat ka pian, nyata ulun malihat nah. Bacungkung. Hati-hatilah pian mangaji nang kasyaf nitu, kalu malihat hantu banar. Mbah, bahira di jamban situ nah, sorangan tangah malam, aduh kasyaf nah, bacungul inya, napa apa? Bukah kada basuh lagi. Hah? Kita ini diundang sidin. Berarti sidin rajanya tu lah. Nah, kaitulah kita kias ka seluruh undangan di lain-lain. Napa haja urang jaba kah, apalagi habaib. Jangan cakah. Karena imamnya alam semesta ini. Sidin kada basifat sombong, apalagi sidin kada katuju dipuji. Kada katuju. Ya wajar aja bubuhan kami ni agak nya alim. Nya mau pang malah alim nitu malah marandah. Malah alim nitu marandah. Ya kada? Nah, inya anum aja tapi kadas. Barangnya situ sarik kanapa kah? Banyak aja sidin kalau nah, ya Allah. Nah, ya kalau supan diri kita tuh supan. Kada usah jauh-jauh, supan dahulu kita nih kaluar matan mana. Bentuknya apa? Bila ada urang manyinggung, tasinggung, dasar panyinggungan. Guru tu ja malantui lalu kana undanya. Badasar panyinggungan kaya apa? Coba kita pikir, kanapa Allah Ta'ala ini kada mau tampil lagi? Karena seluruhnya ini menjadi mazharnya. Liwat situlah Allah Ta'ala menegur. Paham? Nah, mun kaya pangajian jua lah. Kaya penceramah jua ulun nih. Alhamdulillah kabul doa uma. Uma kabul mandoakan. Kabul mandoakan. Doa uma tu handap aja, tapi padat. Handap aja. Doa uma nih, ya banyak jua pian bah macam-macam nih. Macam-macam. Lihat kaya sidin di sini bahari banyak dihujah urang. Sidin kada sekolah. Nah, kaya itu. Jadi kita kada kawa meremehkan urang. Busiah nang duduk bakumpul di bawah ni barataan, nah, ada seikung dua nang balik, nang di atas sini cakah lah. Bah, ya benar kaya palak. Nah, kada kawa, kada kawa. Lihat Habib Ali Al Jufri, lihat sidin bila disalami urang, urang mencium, dicium sidin balik. Kita cakah nah. Apalagi guru nih, misalnya guru habaib kada, tikas guru aja, nang kaya itu lawan urang, busiah nang mencium ini zuriatnya Nabi, katulahan nyawa. Karena banyak zuriat-zuriat Nabi itu nang muhanya nih sudah kada maarab lagi dan ngarannya pun samar dan sidin kahandak batampil-tampil. Kada handak sidin batampil-tampil. Sidin nang mancium. Nah, ini katulahan. Hati-hati kita. Apalagi nang kaya ulun ini, katuju tulak sana sini, laki-laki panggilan mah jar ya lah. Tulak sana tulak sini. Makanya ada acil-acil nah umpat basalaman ulun guru ai, manggatar-gatar sidin ya lah. Anu Saripah napa abah? Saripah. Nah, ayo pian. Hati-hati karena seluruh makhluk itu, apalagi kekasihnya, disembunyikan oleh yang empunya kekasih. Sebagaimana intan dengan pemilik intan. Kada sembarangan membuka-buka. Hah, lapar kah buhan pian sudah? Belum. Jam berapa ini, Beb? Ya. Pun? 3.30. Salah judul buka puasa aja lah. Ya, pas. Banyak nang bujang sini nih. Ya belum kada bawa bini lagi. Banyak nang bujang. Iya, bini ulun tinggal. Tapi nah, tasambat maka dia rakam buahnya nih. Kada apa-apa, cuma banyak aja nang melawan di sini. Banyak aja. Bujur kah? Bila kita tuh manggawil bini handak nih, artinya bini menyimbah kadang jangan sangkal. Ini cara mensuciakan nih, kebanyakan kaya itu laki-laki mbah lalu disimbahnya dasar nyawa ini ahli neraka, lawangnya nyawa kada melihat apalagi isinya. Bamamai lawan bini, bini taguring kauyuhan sudah mengurus rumah tangga, bamamai. Apalagi mantang-mantang sorang, nyawa kada tahu unda ni mualim. Wah. Maras bini pancat. Ayu jua nah, bahangkangan sini. Ayu jua, ayu jua ngaran si bini ni kasihan. Kan ulun malawanakan pian, lawanakan ulun lah. Sakalinya napa? Coba pikir. Allah Ta'ala managur kita laki-laki, jangan sangkal, asalkan jangan sangkal kita pelajari. Allah Ta'ala managur kita bahwa bukan salangkangan bini itu Tuhan kita. Inya kaya ini bila kita sangkal berarti kada dapat. Bila kita handak mancapai berarti itu tadua nang Allahu Akbar itu tadua. Bujur kah? Lalu imung pulang, ayu jua bini ni imung, imung kita manggawi berarti imung dapat nang itu pada kakasih. Imung dapat nang itu pada kakasih. Dintu jua bini, oh, abahnya tu pasal nak kutang, kutang, tukarakan kutang, riwang sudah kutang. Ini menjamur kada ingat anu, karing kada ingat malipati, anu dimakan tikus. Kutang. Kada ini cara membersihakan batin kita nih nah, supaya tetap kepada Allah. Nang ini nang musti hari-hari kita hadapi, kada usah memandir nang jauh-jauh. Nang hari-hari itu nang di rumah tangga. Inya bila rumah tangga ni akur, bacari duit nyaman. Bila bacari duit nyaman, pikiran kadada. Biar alim amun pusang, napa habar? Inggih. Ulun di muka lah, ulun di muka. Kada mungkin pang tak situ. Habib ni patuh banar, bukan sini ni patuh banar lawan ulun dan dapat doa ulun, berkah ulun lawan sidin barataan ini, mudahan ada kawa maimungi kuitan. Nya kuitan aja nang diimungi, kada ada urusan ulun lawan Allah Ta'ala, kada. Lawan kuitan aja urusan ulun. Lawan kuitan aja. Apa kada suah jua ulun melihat Allah Ta'ala? Bujur lah. Suah lah, ada nang suah melihat Allah Ta'ala lah? Bila suah ulun bawaakan ka situ. Bawaakan ulun ka situ. Makan. Barang ai batakun apa kaya kalau rajaki. Jadi kada salang bapilih-pilih lagi bausaha. Hah? Kuitan tuh di HP. Termasuk guru kita tuh kuitan. Ini nah sidin nang kita haul ini banyak kalau ilmunya sidin malajari dalam kita. Terutama nang di kampung sini sudah nang belajar lawan sidin. Nah ini nih disayangi bujur-bujur. Sidin itu tadi. Kutang abahnya ai, nah, tabulik pulang kasetnya nah. Sing haja si laki ini tadi kada manukarakan, jangan sangkal pian cilai buhai. Jangan sangkal. Karena kada kutang Tuhan pian. Bujur kada? Ditukarakan imung kada ngitu jua Tuhan pian. Nah, lalu hati ini kada ka masyrik, kada ka magrib, kada ka lukasah, kada imung. Lurus saja ihdinas siratal mustaqim. Dua laki bini nang kaya itu, bah, tahu lagi racap anak-anak tuh racap banyak. Ujar urang tuha bahari, banyak anak banyak rajaki, bujur kah? Nah, badarau inya ka masigit, urang Hulu Sungai manyambat masigit. Ya kada? Tulisannya masjid, masigit. Han, ayo pian, ulun ni bingung jua apa nang ulun pandir ni nah. Handak bapandir apa ulun, bah? Nang alim-alim banyak di balakang, nang guru-guru, apalagi juriat Nabi banyak. Kalu pina tasalah ulun bapandir, kenyataannya memang salah tarus. Kenyataannya. Ini nah laki lawan bini ini nah, laki lawan bini ini nah, baakur-akur. Lihat Rasulullah katuju sidin maracak daging di dapur. Katuju sidin maracak ini. Jangan kita nang bacari duit ini kisah. Unda sudah mencari nafkah, nyawa aja nang bamasak urang. Jangan. Lihat Rasulullah sidin pemimpin alam semesta. Hakun aja ka dapur. Basorang hanya tikas guru, cakah sudah. Cakah sudah muha. Cakah arwah ni masih hidup malihat sidin rupa-rupa kita nang tasalah tuh. Inya urang-urang wali itu malihat kapala manusia ni kada manusia. Ada nang anjing, ada nang sapi, kambing, ada nang kera, ada nang kerbau. Ya. Baunya masya Allah, bau buruk. Kada ada pang sini bau buruk. Ya Allah, mudahan kita kada termasuk golongan itu barataan. Mudahan. Kaya apa urang nang tamasuk golongan itu? Urang nang baisi musuh. Urang nang baisi musuh tu nang kaya apa cirinya? Urang nang handak ampunnya haja nang ditampilakan. Kada handak inya mangalah lawan urang lain. Tamasuk pangarasan tadi, laki bini tadi. Laki bini pangarasan tadi tu ya tetap handak tampil sorangan nah. Lihat Rasulullah bersifat qasim. Kita amun kada kawa mambari secara harta, secara tenaga. Kada kawa secara tenaga dan harta, ya kalau pamikiran, lah kada kawa manukarakan kalau utang lain tadi, bapandir ai bujur-bujur, ini kada maningas jua nang abahnya ini. Hah? Akur-akur aja kita barataan. Lihat kehidupan Rasulullah. Sidin lawan bini sidin Sayyidatina Khadijah. Lawan bini sidin nang lain, Sayyidatina Aisyah. Kada suah kada akur. Barami-rami aja. Barami-rami aja. Nah, itu amun karamian rumah tangga ini ada di rumah tangga kita, sebagaimana rumah tangga Rasulullah, berarti ada Rasulullahnya di rumah situ. Ada Rasulullahnya di rumah situ. Khatimir rusul maqbulid du'a inda maulah. Badoa aja buhan pian kabul amun rumah tangga nang kaya itu. Rasulullah ada nih, rasa Rasulullah, perasaan kita ada nang sidin bacungkung kan. Kalau maaf sidin bacungkung-cungkung jua nyaman sudah sidin. Lalu amun ada kalakuan Rasulullah di rumah tangga, di masyarakat nang ada ini, batutuduhan kada, basasambatan kada, baakur-akur, bahirian kada. Lalu sakampungan ini, iya nang termasuk jar sidin muhajirin wal ansar. Nah, bini-bini ini, ini harus tahu bini-bini ini nih. Hanya satu orang perempuan yang diberi salam oleh Allah Ta'ala dan malaikat Jibril. Kenapa? Karena si bini-bini itu senang mengalah demi kepentingan suaminya. Siapa? Sayyidatina Khadijatul Kubra. Diberi salam oleh Allah Ta'ala. Makanya pian bawirid ke Allahumma anta salam wa minka salam. Nah, itu balasan sidin membalas salamnya Allah Ta'ala lawan Jibril. Tahu kisahnya lah? Tahu lah? Kada tahu lah? Nah, ulun mungkin bapaknya tahu jua. Hanyar ingat aja jua, amun tahu tuh ingat pada wasan gitu. Dia hanyar tahu. Maantara sidin pamakan lawan Rasulullah, Rasulullahnya kada mainta, kada batagih, tapi sidin maantar. Nah, kaya itu tuh pian. Laki balum batagih, ini sudah siap. Ya kada? Laki balum batagih, sudah siap. Baik itu kalambu, baik itu dapur, bisa-bisa aja pian bapikir situ. Bujur kalo? Baik nang di dalam kalambu maupun nang di dapur, itu sudah siap sebelum laki ini mainta. Lihat kaya Sayyidina Rasulullah balum mainta sudah diantari pamakan. Apa jar Jibril? Turun Jibril mahadap Rasulullah, kada barabus pang sidin. Jibril nih, ujar Quran baalar, ya lah, nah ujar, itu ujar jua. Cuma wajib dipercayainya Quran. Turun mahadap Rasulullah, wahai Rasulullah, tu nah bini pian tu maantar pamakan, sampaiakan kaina lawan sidin, bila sidin sudah mahadap lawan pian. Apa sampaiakan? Sampaiakan salam ulun dan salam Tuhan. Tuhan ni batitip salam lawan sidin bini pian ini nah, dan ulun dintu jua padahakan. Imbah datang bini Nabi tadi mahadap Nabi, lalu napa? Dipadahkan oleh Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Jibril batitip salam. Apa balasan sidin? Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam, dan seterusnya ila akhir. Nah, itu diamalakan pian mun handak batamu bini Nabi. Bah, ujar guru, siapa nang bisa nang kaya itu baamalakan? Ujar dalil nang berbunyi, barang siapa maniru satu golongan, maka ia termasuk golongan itu. Bini-bini maniru kalau ucapan salam tadi termasuk golongan sidin, maka sidin Ummul Mukminin di dalam surga. Nah, atau buat jua pian dalam surga. Laki-laki pang itu jua kaya Rasulullah. Katuju maimungi bini. Lalu hati itu suci, ini sumber supaya hati itu suci nang di rumah tangga. Ini mun kada akur, kada mau suci-suci kita. Biar duit sedikit. Datang di paumaan atau baiwak di pariannya, ada pagawian sini lah, minta. Barang ai lah, datang bagawi. Adakah duit di bini? Kadada. 5 ribuannya, alhamdulillah. Nah, nyaman kalau pakajungan jua laki. Bah, alhamdulillah terus. Datang matan ujung sana, nah, bulik ke situ, membawa duit sakarung. Di mana nyawa dapat? Ah, ini bini bagus. Di mana nyawa dapatnya itu? Kalunggit pulang, jakatakan barataan. Nah, bini, wahini bini-bini, di mana nyawa dapat? Ah, simpani, cepati, simpani. Bini-bini wahini, jangan bini urang nang kita biasa, bini guru kita kaya itu jua. Kan kaya guru siapa-siapa kah, ya kan? Mbak, banyak tuh kaya itu. Balangnya aja, balangnya aja. Pikirakan pian. Jadi kita kada kawa memvonis seseorang tuh. Kada kawa memvonis seseorang, guru kah kada kah, sekolah kah inya, kada kah, urang awam kah, lagi juriat Nabi. Musti kita muliakan. Siapa tahu inilah kekasih Tuhan nang kaya kita hauli ini. Ini rancak dihujah urang kalau bahari. Nah, disalahkan urang, disambat urang sesat, apa segala macam. Tapi pang lihat karamat sidin. Berapa kali sidin wafat? Nang ulun dangar rasanya lima kali, iya lah. Iyalah, ya ampun, lima kali lah. Ulun minta maaf lah, ulun membuka supaya kampung ini jangan ada nang katulahan lawan sidin nang dihauli ini nah. Sing haja ulun buka itu. Barang ai sampai urang berdusta, kanapa kaya anu, barang ai inya urang jua nang nyambat itu. Kita jangan minta penilaian urang. Ada urang nang setara lawan kita biasa-biasa aja. Ada urang nang di bawah kita pasti memuliakan. Ada urang nang di atas kita pasti menghinakan. Jadi jangan minta penilaian urang. Hah? Butuhlah engkau dengan dirimu dan cukuplah engkau dengan dirimu. Itu cukup sudah. Minum aja kita membutuhkan tangan diri kita seorang, mau kita minta minumi urang. Nah, dan cukup dengan tangan kita seorang, kada usah dua-dua lawan tangan urang, tabalik banar. Nah, ini mun mangarti ini kan tujuan tuha-tuha ini. Cukuplah engkau dengan di apa? Apa? Napa judul tadi, anu, kalumpanan kalau ulun. Apa? Apa, Beb? Apa tadi? Kan sidin gin kada tahu jua lagi. Ulun nang kalumpanan nih, ya kaya itu pang pangalumpanan. Pangalumpanan. Kan jadilah maksud ulun bukan apa-apa. Artinya hari ini kita bujur-bujur maulangi cara mensucikan hati nang dilajari ulih sidin bahari ini, nah, nang dihaul ini, nah. Kan ulun dangar sidin malajarakan itu bahari mensuciakan hati, mungkin versinya kaya apa, kaya apa tahu lah. Ya kan? Kitabnya gin parukunan, bah, wahini urang mangaji di mana? Di situ. Napa kitabnya? Mangaji itu ilmu, kada mangaji kitab. Bahimat batakun kitab judulnya napa, napa segala macam. Harus Syiah, nah, apa kabar? Jangan mencari kitabnya, ilmunya. Kada usah bapilih kitab, mun kitab sing haratan kada kawa jua mamacahakan, apa-apa. Nang kaya ini tadi nah. Wa anzilu minas sama ini nah, kada banyu disambatnya, itu kias. Ada nang di dalam diri kita ini nang harus disuciakan. Lihat firman Allah Ta'ala, "La yanzuru ila basyarikum," unda jar Allah Ta'ala kada melihat akan rupa-rupa engkau ini sekalian. "Innama yanzuru ila qulubikum," tapi aku melihat daripada isinya. Hah? Pina cakah aja tapi riya nah. Luput lah. Nah ini. Hah? Dikira upih. Sakalinya anau. Nah, ini dikira putih, sakalinya. Nah, buhan pian lah nang manyambat. Hah? Iya kah? Artinya mudah-mudahan berkat nang kita hauli ini, berkat sidin-sidin para habaib nang hadir ini, guru-guru, dan berkat pian barataan. Mudah-mudahan kita ini diselamatkan oleh Allah Ta'ala, mendapat syafaat dunia wal akhirat zahiran batin. Mudah-mudahan kita takumpulan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wal batinan fid din wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, subhanaka ya Allah, subhanaka ya Rahman ya Rahim, subhanaka ya Qayyum ya Qayyum. Ya Allah, la ilaha illa anta. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, nurun ala nur ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, khususan abaina wa ummahatina wa jami'al masyayikhina wa furu'ina wa usulina wa ikhwatina wa akhawatina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina wa asharina wa jiranina wa jami'al ma'asi ya Allah, wa jami'al ma'asi ya Allah, wa jami'al ma'asi ya Allah wal bariyat wa alal hadirina fi majlisina ya Rabbana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina wajha nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta ampun, minta rida, minta halal lawan pian barataan apabila ulun ada kesalahan dalam ucapan ataupun perbuatan lahir dan batin, dunia hingga akhirat. الفاتحة بنية القبول وختم كل سؤل معمول ظاهرا وباطنا، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولأستاذنا ولجميع مشايخنا ولجميع معلمينا، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ببركة هذا صاحب الحول إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. وسفينة النجاة. Arju fiha la takunu kadza wa'tasim billahi wasta'ini. Rabbi. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariq. Lah, minta rela. Yo. Album Gary. Assalamualaikum, minta rela, perasaan.